Hebrute kianga laikhak bung 2. Hotdamna thupi. Huaiziakin bil a i zakte phatuam ngai takin i khawksa nawn sem ding uh, huchilouin zaw i tolhmangsan kha zenzen ding uhi. Angelte zanga thugen nangawn a kipa tatlekna leh thumanlouhna chitengin thukna diktathuai tak a muh zel ngal un, huchitel a hotdamna thupi ngeingaih kei leng bangchiin ahia i suahtak theih mahmah ding? Huai hotdamna thu a tunga Toupa zanga gen khit ahi a, a zaten honna hihkipsak uhi. Pathian in leng chiamtehnate leh thillamdangte leh thilhihtheihna chiteng toh ama deih bang zelin Kha Siangthou thil hawmte toh amaute a theihpih hi. Hotdamna makaipa khovel hong om dinga tanchin i gen uh angelte nuaiah a koih kei hi. Himahleh mi kua hiamin koi lai hiamah hiai thugenin a theisak hi. Mihing bang a tel a na theih gige, mihing tapa leng bang ahia na veh nak? Amah angelte sanga nuaizaw zekin na bawl a, thupina leh pahtawina na khusak a, na khutsuak tungah heutuin na bawl hi. A khe nuaiah bangkim na koih a, chiin. Huchiin bangkim a nuaia a koih ziakin a nuaia koih louh bangmah a nei kei hi. Himahleh tuin zaw bangkim a nuaia omin i mu nai ta dih kei uhi. Himahleh Jesu angelte sanga niamzaw deuha bawl tak dih tuh sihna thuakin hehpihna leh pahtawina khuksakin a omin i mu zaw. Huchia Pathian hehpihna ziaka michih adinga sihna a chep theihna dingin amah ading leh amah ziaka bangkim omsakpan tapa tampi thupina a pi luta, a thuakna ziaka amaute hotdamna makaipa bukim hih amah adia kilawm him ahi. Hihsiangthoupa leh hihsiangthoute a vek un mi khata pawt ahi uh. Huaiziakin aman amaute unaute chih a zum kei hi. Ka unaute kiangah ka min ka gen dia, omkhawmte lakah la sain ka hon phat ding, chiin. Huan amah ah ka muanna ka nga dia, a chi nawn hi. Huan en dih ua, kei leh Pathian hon piak tate, a chi nawn lai hi. Huchiin naupangte sa leh sisan tangte ahih chiat ziak un amah ngeiin huai bangmah a tang sam hi. A sihna a sihna thupina nei dia, a sihna a sihna thuneipa Diabol a hihmanthat theihna ding leh sih kihtak ziaka damsung sikha a omte tengteng a suahtaksak theihna ding un. Ahihtakin aman a panpih zelte zaw angelte ahi kei ua, Abraham suante a panpih zaw ahi. Huchiin mite adinga khelhna thupha tawina bawlsak dingin Pathian lama siampu lianpen, mi lainat thei leh muanhuai tak ahih theihna dingin bangkim a unaute banga hong om ahi, amah adingin a kiphamoh him ahi. Amah ngeiin khemna tuaka a na thuak tak ziakin khemna thuakte a panpih thei ahi.